Tere! Just rääkisin teiega kaassõltuvusest, mis on üks teema, mis on niisugune nagu globaalne pandeemia, mina kutsun seda nii-öelda, see ei ole väga eluterve ja on hea seda siis kas olemasolevas suhtes või siis individuaalselt enne, kui suhtesse minna, seda enda sees vaadelda ja muidugi see viib sind rännakule, oma lapsepõlve ja suguvõssa. Aga see annab sulle võimaluse ise teha kõike niisuguse nagu kvaliteetsema eluviisina. Et see on selline teekond, mida üks teadlik ja ennast väärtustav inimene kindlasti ette võtab. Et suhted oleksid sellised elutervemad lihtsalt, kuid praegu ma tahtsin rääkida hoopiski puudusteadvusest ja küllusteadvusest. Tegelikult on need kaudselt või otseselt tegelikult seotud kaassõltuvusega. Kaassõltuvussuhe suhtes inimesed on kindlasti puudusteadlikud. Isegi kui neil on rikkus, rahaline rikkus, maine rikkus majas, siis tegelikult on nad puudusteadlikud. Nad on puuduses, pidevalt on neil puudu, rahulolematus ja nii edasi. Küllusteadvuses inimene on hästi tänulik ja ta on see, et kas ta on üksi või kellegiga koos, tal on ikkagi küllus, tal on ikkagi kergus, tal on rõõm, tal ei ole kunagi igav. Tunned ennast ära võib-olla siin, jah? See on see erinevus. Et puudusteadvus on siis see, et sa alati vajad kedagi või midagi endast väljaspool, et tunda täitunud tunnet. See on puudusteadvus. Küllusteadvus on sõltumatu sellest ja veevõla ajastu õpetab sulle seda suuresti ja mina siin lehel jagan seda, et sa saaksid sinna rohkem ankurduda. Sest niimoodi sa sead ka ennast väärtustavaid piire ja niimoodi sa ka magnetiseerid selliseid inimesi, kes samamoodi näevad. Ja kaks külluslikku inimest loovad alati midagi väga imelist ja sensatsioonilist. Kaks puuduses inimest siiski võimu võitlevad pigem, varem või hiljem. Ja siin ongi see. Miks ma tegelikult selle video võtsin, ma tahtsin juba ammu sellest rääkida, aeg-ajalt see on mul üles tulnud, et ma seda jagaksin, sest ma olen seda ühiskonnas märganud ja tahan lihtsalt tagasi sidestada, kuidas mina tajun, kas inimene on tõeliselt elab küllusteadvuses või ta on ikka veel puudusteadvuses, isegi kui ta on jõuka töökohaga või rahakas või varakas või kuidas see on. Et mina alati vaatan seda sisedünaamikat, sellepärast, et see ütleb mulle rohkem kui see, mis on väliselt. Ja sellepärast mina ka olen selline inimene, kes ei vali inimest välimuse järgi või vara järgi, vaid tema küllusteadvuse või puudusteadvuse järgi. Et see on nagu alalisem niisugune rahulolu investeering lihtsalt sellepärast, kui ma ütlen ausalt, ma ei hakka keerutama, eks. Ja tavaliselt küllusteadvuses inimesed on rikkad ja edukad, niikuinii. Inside out, aga nemad on nii, et neil on sisemine ja välimine ressurss mõlemad paigas. Mitte ainult välimine. Neil on tasakaal mõlemaga, nii raha kui ka küllus. See ongi see magic. Ma olen ise selline ja arvatavasti ma olen huvitatud lävima selliste inimestega, sellepärast, et siis ei ole seal sellist nagu tasakaalutust. Siis on seal iseenesest mõistetavaltki austus sest inimesed kohtlevad ennast teist nagu ennastki, on küllusteadvuse üks tunnusmärk ka. Ja mida ma olen siis märganud on see, et kui inimene on rikas, aga ta on tegelikult sisimas puudusteadlik, siis ta väga tahab rõhutada erinevate väliste nüanssidega või kõnega, et ta on rikas. Ja seda eriti, kui ta on tulnud kuskilt kas suurperest, kas vaesusest
kas siis päritolu perekonnast või eelmistes eludes on ta seda väga tugevasti kogeda saanud ja ta mäletab seda, et ta hästi kõikvõimalikel viisidel ja ta on mingil moel saavutanud tegelikult rahalise rikkuse. Ja siis ta nagu hästi püüab seda liialt rõhutada või üle tähtsustada, et ennast ja siis oma saavutatut. Ja vahel ta teeb seda väga, ma ei tea, kas ta teeb seda tahtlikult või see selline puudusteadvuses inimene siis kas tahtlikult või ebateadlikult, aga ta isegi püüab alandada selliseid inimesi, kes ei ole nii kaugele jõudnud rahalises mõttes. Ehk siis tegelikult ta püüab alandada oma mineviku mina, sest tema minevikus oli ju samas olukorras. Siin on näha, et ta ei ole integreerinud endas selle osa, ehk puudust, see on temal peidetud alateadlik muster, et ta ei ole teinud rahu sellega, mis minevikus või eelmises elus või minevikus oli. Ta justkui nagu võitleb sellega, et näe, ma olen nüüd parem. Jah, ta tõepoolest on saavutanud midagi, et ta seda niimoodi saab endale lubada. Kuid kuna ta ei ole integratsioonitööd teinud, siis tegelikult ta ei ole inside out ehk seest ja väljast rikas. Tegelikult on ta poolik. See tähendab seda, et ta on sisimas ikkagi tühi ja rahulolematu. Ükskõik, kui palju raha tal on või edu tal on või küllust või selles mõttes tal on, ta ei oska olla tänulik. Et nendel inimestel puudub tänutunne, aga see on üks küllusteadvuse inimeste üks põhitunnus, nad on loomul tasa tänutundlikud, nad ei võta mitte midagi iseenesest mõistetavana, sest nad teavad, kus see on tulnud. Sest tegelikult kõiki meid on puudutanud vaesus, eelmistes eludes või midagi. Või suguvõsa mustrite kaudu on mingi, see majanduskriisid ja nii, eks ülemaailmsed ja teatud mõttes see on nagu kõigiga, aga kuidas sa oled seda arendanud või välja kasvanud sellest, kuidas on rõhuasetus ja kas üldse. See on see erinevus, mis eristab puudus- ja küllusteadvuses inimesi. Seega on tark teha sisetööd enesearengu teekonnal, isegi kui sa oled saavutanud mingid eesmärgid ja kõik, mida su unistused on saavutatud, aga ikka tunned tühjuse tunnet, siis on tark tegeleda sellega, et integreerida ka see osa endast, kui sa ei saanud seda endale kõike lubada. Siis kui sa oled seda endaga, mineviku minaga, oma mineviku minaga, siis sa oled ka väliste inimestega. Väga palju ma näen inetust selles osas, et ollakse saavutanud mõndagi, aga see väljendab, et nad on ikka veel tegelikult vaesusmentaliteedis, on kuidas nad kohtlevad teisi, kes ei ole veel sinna staatusesse või sinna eesmärkideni jõudnud. Teatud mõttes ei ole see näitab mulle, et nad ei ole enda sees rahu teinud sellega. Ja see annab neile lisatähtsuse tunnet, kui nad justkui nagu võitlevad, see on nende sisekonflikt on see tegelikult. Kui nad võitlevad sellega, et enesetähtsust veel rõhutada sellega, et näe, mina olen siin, sina oled nii, et ja nii mehed kui naised, eks ju. Et see näitab mulle, et inimene ei ole tegelikult, isegi kui ta on saavutanud väga palju, kas suure tööga või kergusega, rahaliselt või eesmärkidelt, siis teatud mõttes mina näen siis seda dünaamikat, läbi selle tema väljenduse, et ta ei ole enda sees tervik veel. Tal on veel mingid tühjad kohad või tühimikud või pime kohad, et jõuda maksimaalsesse küllusteadvusesse. Nüüd küllusteadlik inimene. Puudusteadlik inimene on see ka, et ta on saavutanud selle, mis tal on, aga ta on kade. Ta ei jaga seda. Tegelikult ta ei tunne ülevoolavust. See näitab ka, et ta on tegelikult veel kinni puudusteadvuses. Ta ei tunne tänutunnet ega läbi selle küllustunnet, et jagada. Kas siis omastega või mingi heategevuseks või mida iganes.
seda kvaliteetsel austaval viisil. Isegi niimoodi, et ta ei avalda oma nime, vaid ta tunneb südames, et tahab sinna panustada ja ta saab sellest hingerahu niikuinii. Nüüd küllusteadlik inimene on esiteks ääretult tänutundlik. Ükskõik, mis on temal minevikus olnud, kas selles elus või eelmises, ta on ääretult tänutundlik oma saavutuste üle. Ta tähistab igat väikest kui suurt võitu ja ta jääb samas austavaks oma mineviku mina ja oma mineviku kogemuste ja seeläbi ka teiste inimeste, kes on sarnases olukorras praegu. Sest me kõik oleme hinge arengu teekonnal, varem või hiljem me jõuame kuhugi. Saame kõik kogemused kätte nii-öelda varem või hiljem. Kas selles elus või siis läbi elude. Aga küllusteadlik inimene on tänulik. Ta jagab oma küllust ja rõõmu ja heaolu ja raha teadlikult. Mitte pillavalt, vaid teadlikult. Ta ei pilla seda siia-sinna, et tõestada, vaid ta teadlikult panustab ja piisavalt panustab ja austavalt. Aga tema ise on oma elu alguspunkt, aga ta ei ole isekas ega kade. Ta on jagav oma inimeste, ta on oma inimeste inimene. Ja tema on teinud oma mineviku minaga ja siis seeläbi ka nende inimestega, kellega ta kas töötab või kes isegi võib-olla järgivad teda mingis osas, kas siis töö osas, äkki ta on mentor, kes seda jagab, mis ta on saavutanud tänutundega. Vaat selliseid mentorid ma järgiks ka, sest nad on tõesti meistrid selles, et nad ei ole ainult rahakad, vaid nad on küllusteadlikud ehk nende sisemine ja välimine ressurss on mõlemad tasakaalus. Ma pigem eelistaksin järgida sellist mentorit, sest ta on enda sees terviklikult tasakaalustab neid ja ta on teiste suhtes austav, iga inimese kogemuse suhtes. Ta inspireerib basically. Ja ta on teinud sisetööd ja ta mõtleb austuseks isegi, kui ta oli suures perest näiteks, ta mõtleb austusega, kuidas näiteks ema või isa tegid, et külmaga oli isa ehitusplatsil, et suurele perele leivaraasu teen ja ema kuidagi käis mitme töökoha peal ja ta vaatab nagu austusega seda. Ta ei tunne tuska ega õelust ega ei süüdista kedagi ega midagi. Vastupidi, ta näeb isegi, kui oli vähe, siis kuidas igaüks ikkagi panustas parimal võimalikul moel endale nii nagu oskas. Et ta vaatab tänutundega sellele ja ta vaatab seda tänutundega ka sellepärast, sest ta teab, et see kõik on teda motiveerinud, et elamaks ise paremini. Et ei peaks sellist raskust ja kannatust edasi kandma, et ta on olnud muutus siin elus. Seda enam ta saab aru, et see kõik need kogemused on sütitanud teda seda tegema ja seda tegema kvaliteetsel alalisel viisil. See on motiveerinud teda, inspireerinud ja nüüd ta kannab seda võib-olla ka edasi, kui ta on küllusteadlase inimene. Nii et ta on selline, kes austab nii kõrgklassi inimesi, aga ka lihtinimesi. Absoluutselt ta saab aru iga inimese panusest, heast tahtest ja koostöö valmidusest austusega. Kui ta seda vastu muidugi, kui see on vastastikune. Seal, kus seda ei ole, ta eemaldab ennast lihtsalt, sest see ei resoneeru temaga. Aga ja that's a thing, et ta on jõukas, aga ta ei presenteeri seda absoluutselt, pigem on ta tagasihoidlik, ta riietub tagasihoidlikult ja ta investeerib, tähendab isegi, kuidas öelda, tal on eelarved paigas, ta ei pilla selles mõttes, tal on kõik läbi mõeldud, kuidas säästa, investeerida või mida iganes veel, sest ta võtab raha väga suure austusega. Mitte ainult sellepärast, et ta on selle välja teeninud, et ta on selles suunas liikunud, vaid ka sellepärast, et ta on
kogeda saanud seda teist äärmust ja ta oskab hinnata seda, mis praegu on ja seda, et teised inimesed võib-olla on samamoodi aidanud tal seda saavutada. Et ta on ääretult tänutundlik, ta näeb kõike tervikpilti nii-öelda, küllusteadlik inimene. Ja ta tahab seda jagada, et ka teistel läheks hästi ja tihtilugu need inimesed teevad seda sellepärast, et küllusteadlik inimene on ülevoolavalt, tal on midagi puistatud külluslikult ja ta tahab seda jagada ja ta ei ole läinud uhkeks läbi selle teekonna. See muudab teda väga võluvaks samamoodi. Ta räägib suure rahuga seda. Ta ei püüa tõestada ega üle tähtsustada, ei ennast ega midagi väljaspoolt. Ta on suure rahu sellega teinud. Et ta on tema elustiil on selline rahumeelne teekond olnud. Ja ta teab, et elu alati teda kannab ka. Et see on juba selline, kuidas öelda, tarmateekond ja see on karmateekond. 8 on vaata karma number ja ka külluse number, raha ja külluse number. Et see ongi see, et karmateekond on see, kui sa oled saavutanud selle, mis sa oled saavutanud, sa võib-olla isegi suudad seda ülal hoida, aga sa ikka veel siunad või madaldad, et ennast tähtsustada, siis tegelikult sa võid olla rikas, aga sa oled väga-väga vaene tegelikult sisimas, puuduses, tühjuses, ebainimlik, süüdistav. Sa oled tegelikult elad veel minevikus. Sa pendeldad mineviku ja tuleviku praeguse vahel, sest sa ei ole sellega rahu teinud. Sa ei ole oma mineviku mina aktsepteerinud. Võib-olla isegi on nii, et keegi alandas sind, kui sa olid vaene. Ja nüüd sa teed seda teistel automaatselt, aga siis sa ei ole ju integreerinud seda tööd, siis sa ei ole seda teed, siis sa ei ole ju ületanud seda, siis sa ju kannad seda valu, mis sulle tehti edasi teistel automaatselt. See rikas, külluslik inimene tegelikult seda ei vali teha. Tal on muudki teha kui seda. Ja on hea ja see küllusteadvus on suure austusega räägib. Ja ta räägib isegi kirglikult sellest, kuidas tegelikult kõik tema ümber võimaldasid talle midagi. Panustasid, isegi kui see ei olnud võib-olla piisav, aga et least they tried ja see on teda motiveerinud ja ta võtab suure austusega seda. Aga ta on väga lihtne, ta võib riietuda lihtsalt, ta võib toituda lihtsalt, aga tervislikult ja teadlikult, kõik on tal teadlik. Ja see teadlikkus on kasvanud sellest samast asjast, neil on mõlemal samasugune võib-olla minevik. Aga üks on pannud selle õitsema ja teine õitsema mitmes mõttes ülevoolavalt. Aga teine on jäänud kuhugi nagu pendeldama, tõestama midagi. Ja tegelikult ta ei ole sügavuti õnnelik veel. Võib-olla ta kuulab seda videot, siis ta võib-olla mõtleb selle üle. Aga tihtilugu neil ei ole tänulikkust ja see on see nende ühine erinevus. Nende vaheline erinevus tähendab. Nende vaheline erinevus ongi, üks on tänutundlik ja üks on tänamatu. Ja tihtilugu need on ka nii, et see küllusteadvuses inimesest tuleb raha kergemalt, voolab. Ja puudusteadvuses isegi, kui ta on rikas, tuleb tal raha ikkagi raskelt. Ta peab rassima, et selle saavutada. Ja see põhjus ongi selles, et ta ise on suurim takistaja iseendale. Ta ise loob seda läbi tänamatuse. Teiste ja iseenda teekonna suhtes tegelikult. Sest tegelikult ta peaks olema enda üle uhke ja mõistma, et ta on kangelane olnud või kangelanne, aga ta on ennast kaotanud sellel teel. Võib-olla ta leiab selle endas ülesse, sest alati on võimalik puudusteadvust muuta ümber küllusteadvuseks. Isegi kui sa oled, ei ela veel rikkuses, ka siis on seda võimalik rakendada ja enda ellu magnetiseerida, kui sul on
energeetika on paigas, siis see resoneerub lihtsalt. Väline miski või keski resoneerub sinuga, magnetiseerub, sest energia on see, millest kõik alguse saab. Ja sellepärast mina alati jälgin inimesi, kes on edukad, et kas neil on ka see sisemine ressurss paigas, et kuidas nad suhtuvad oma teekonda ja teistesse inimestesse iseenda, see näitab, kuidas nad suhtuvad iseendasse. Ja see, kuidas nad suhtuvad iseendasse, on ju see, kuidas nad suhtuvad ju ka minusse. Kas nad on tänutundlikud oma teekonna üle või nad ikka veel taidlevad selles minevikus, püüdes tõestada olevikus oma teekonda. Elu ei pea raske olema. Elu on tegelikult lihtsam, kui me oskame arvata, kui meie energeetika on õige ja kui me tegelikult töötame selle nimel ausalt, loodusega kooskõlas. Aitäh sulle! Kohtumiseni!